Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, Ning Arlo Alam, labangso alam arjan, L Julti Cinema Production ahin pen trailer mate promo video klang-iklo. Labangso alam arjan ilitum YouTube channel along theklong-ik dap prangpo. Labangso alam arjan along komat masi kechepajan-iklo. To tangte laso a-clip mate full video detail review lang-ik sinang. To tangte video le start-ik lonang. Labangso alam arjan along kechepajan abangpi lapen abangphu amen ke lahai-ik henlo, arje kemen nei mate keshooting thek nei abangpi, alangli men ke Ristina Phangchopi. Lapen nung nangpachethang nei et-letlet along chepajan abangphu lake Gotom Terang. Lapen labangso alam arjan along kelun abangphu lapen abangpi atum amen ke lahai-ik henlo, Bismu Hanse lapen nung nangpachethang nei mate ase kejumen nei alunsepi lake Nitu Timungpi. Lapen labangso alam arjan along mohor kenemdun mate editor abangphu lake Montu Kro. Nanglitum mo labangso alam arjan full lang-ikji pulote official L Julti Cinema Production YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Labangso a-channel along mesen mesen alam arjan do. Lasi nanglitum humri damra subscribe pitha, lapen like ta pitha, lapen share ta pitha. Labangso alam arjan langmepikji. Lasi nanglitum full video release-ik dap prangpo. Nanglitum Hensek Official channel aphan subscribe-ik lang te subscribe-iknon, lapen like ta pi-iknon, lapen comment abang te nangji. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo. Kurvangthu dei ho.